sekarang belum ado wong duduk sini. Soal ngapo? Soal musim corona. Jadi wong banyak duduk di rumah. Ngapo kau tiba-tiba duduk sini? Jadi harus bayar duit keamanan. Nah, aku 1.000. Kan? 1.000 ni. Kau tak lah. Aku ni sini, tangan kau, eh. Sini tangan kau. Ini duit kau 1.000. Aku ni preman besak lah. Madak kau ngasih duit 1.000. Kau preman kecil aku. Kau kemarin ni, kau tahu dak kau kemarin? Bapak-bapak, wong lagi makan, wong lagi apo duduk sini, mayar duit kau. 20, 50, 100 ribu. Kadang mayar pakai ATM. Jadi kau masuk kasihan lah. Oke guys, kembali lagi di channel YouTube M Agung guys. Di video kali ini kita akan membuat prank guys. Udah lama kita membuat prank dikarenakan kita stay home di rumah, oke. Kali ini kita akan mencari target, kita membuat prank majaki orang, oke. Langsung aja guys, sebelum kita mulai video ini silakan tekan tombol like, komen di bawah yang ada ide, dan jangan lupa subscribe guys. Oke, lanjut video guys. Woi, ngapoi kau sini? Nunggu kawan. Nunggu kawan di sini. Balik mano kau? Belakang itu noh. Belakang situ. Siapo namo kau? Rapi. Sekolah mano kau? 13. Nah, 13. Kau sudah duduk sini, ye. Jadi kalau wong duduk sini, ye. Tahu belum peraturan sini? Belum tahu. Dari ujung anu nah. Tahu ujung anu, pangkal sano, pangkal sano, dan pangkal, dan pangkal, seluruh pangkal ini. Siapo megang? Yolah aku megang. Jadi setiap penduduk sini harus bayar duit keamanan. Nah, duit keamanan, tahu kau duit keamanan? Kalau dak galak? Kalau kau dak galak bayar duit keamanan, dak usah duduk sini. Soalnya kalau duduk sini, jadi kau manjat duduk kecil. Jadi harus bayar duit keamanan. Berapo duit keamanan? Coba dekat dulu kan. Nah, oleh kau masih kecil, masih bocah, masih anu lah, tengok kau ni. Lah. Minta 10.000. 10.000. Soalnya aku dari pagi sampai sekarang belum ado wong duduk sini. Soal ngapo? Soal musim corona. Jadi wong banyak duduk di rumah. Ngapoi kau tiba-tiba duduk sini? Jadi harus bayar duit keamanan. Nah, aku 1.000. 1.000 ni. Kau tak lah. Aku ni sini, tangan kau, eh. Sini tangan kau. Ini duit 1.000. Aku ni preman besak lah. Madak kau ngasih duit 1.000. Kau preman kecil aku. Kau kemarin ni, kau tahu dak kau kemarin? Bapak-bapak, wong lagi makan, wong lagi apo duduk sini, mayar duit kau. 20, 50, 100 ribu. Kadang mayar pakai ATM. Masuk. Kasihan lah ni kau ni. Cuma 10.000 be jadi. Harus bayar, lah. Harus banyak bayarnya. Kau dak kenal siapo? Ku. Hah? Kau kan Rapi. Budak 13 kau dah sudah ni kan? Nah, jadi harus bayar duit keamanan. Nak siapo kau, pokoknyo bayar. Berapo lamo kau jago sini? Nah, tanyo berapo lamo. Nak tahu ni kau, aku berapo lamo nyago sini? Iyo. Aku nyago sini dari tahun 2000 berapo, pokoknyo aku tahun nyago sini lah sudah 5 tahun. Jadi harus bayar duit keamanan. Lah. Dak ado duit, Kak? Cak mano? Lah, harus ado. Cubo kau telepon kawan kau. Cubo ngutang dulu dengan kawan kau. Aku tunggu sini. Ah, dah. Cubo. Kau ni telepon kawan kau, jangan telepon ini. Polisi. Tak diangkat ni. Ya cari yang diangkat ya. Preman aku ni. Kau ini. Dak diangkat ni jugo nah. Cewek, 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 cewek kau, cewek kau. Mari katik, katik dak ngangkat. Apalah. Dak diangkat ni kan lah. Mano? Nah, jadi cak mano kau ni? Harus bayar duit keamanan. Dak ado duit, Kak. Cak mano, Kak? Ya harus bayar lah, ini wilayah aku. Kau tanyo be kau. Dengan kawan kau apo dengan dulur kau atau dengan siapo be? Kau kenal dak dengan yang namonyo Agung Kuncit? Itu megang wilayah sini. Ada apa? Mano? Kau dak tahu, aku ni adik preman. Hah, kau adek preman. Siapa nama abang kau? Dia preman dak cak kau ini. Ngapo dio? Dio dak, dio tu wongnyo dak tegas. Kalau aku tegas, jadi aman aku tegas. Aman. Siapa namanya? Preman mana abang kau? 26. Preman 26. Aman cak tu kau. Balik mana tadi? Balik situ kan? Ya. Balik belakang ya. Jadi kau balik bae kan. Ada di rumah. Ya lu, telepon dulu. Telepon aja. Kau nak adek preman, nak adek apo bae. Kau yang minta duit keamanan aku. Lah. Dak aktif. Nah, berarti bukan adek preman kau ni. Ya, mano? Duit keamanan. Rumahnya? Tak tahu. Kau lagi nyago. Nak nyago, nyago. Kau nyo minta duit keamanan. Dah, cak ni be. Aku tunggu sini ye. Kau panggil be. Yang kau preman tu juga siapa? Preman 26 ye. Kau preman 26. Bawa ke sini. Panggil aku kuncit dong. Preman di sini. Eh, baliklah kau. Ya aku kebelisan ke. Tunggulah sini ya. Yang lain. Nah, baliklah kau. Tunggu eh. Ini kami tadi kan lagi muat video prank. Jadi prank tadi prank majek wong. Soalnya situ ada kamera, coba hai gitu. Hai. Jadi maaf lah misalnya ada kesalahan atau muat ini jangan saling dendam gitu ya. Ya. Soalnya tadi kita muat video prank. Jadi maaf ya. Ya.